Wëllkomm hei um TCG Opening um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Haut rëm mam Pokémon Opening Black Bolt, White Flare. Jo, hei hu mer eis Poster Collection. Och nach eng Kéier Merci un de Reservoir, dass mer dat krut hu vum Reservoir. Jo, ech géif soen, fänke mer direkt un. Et si 4 Booster dran, jeeweils vun all Set, vu que dass et zwee Setter gëtt vun deem. Hei hu mer eis Starter am Holo eng Kéier. Voll mäi Lieblingsstarter. Just fir ze soen, all déi déi haten wëllen, déi sollten haten. Ech hu kee Problem domadder. Et gëtt vill Leit déi en einfach haassen, mee bon, ech géif soen, fänke mer einfach un. Musse mer net do driwwer diskutéieren, fir erëm gehate ze ginn. So, da kucke mer emol, wat mer hei kréien. Also déi bescht Kaart natierlech, déi ee kréie kann, menger Meenung no, ass déi Tina Jolie. Oder och, ja, ech fannen mol e Poster. Also ech paken déi elo net ganz aus. Normalerweis eng Kareschka mat Säck ronn, wéi der hei gesitt. Well ech mengen, dat passt och net bei d'Kamera do. Wann der wëllt, ech mengen, misst esou ausgesinn. Ass ok. Wann een sech dann ëmmer sou hänke wëll kann, huet kee Problem mat. Ech mengen schwaarz-wäiss war eng relativ cool Ära vu Pokémon. Jo, wann ee wëllt, den QR-Code vun de Promokaarten kënnt Iech gären huelen. Dann hu mer hei eis Boosteren. An da géif ech soen, fänke mer direkt un. Fänke mer einfach mat Black Bolt un. Zekrom Alter huet schon ganz nice. Okay. Oder déi schwaarz Kaart vum Zekrom. Déi gesäit wierklech déck krank aus. Déi géif ech gäre wëllen. So, kucke mer mol. Pidoo. Schwaarz-wäiss Pidoo. Karablast. Golek. Badenat. Alomomola. Um, okay, den aner fand ich besser. Muss man gucken. Radion. Uh, Silver. Déi Folgen Weiterentwécklung. Funnel am Reverse. An Kyurem EX, direkt eisen éischten Hit. An nach eng Holo Energy. Also déi Energy, vielleicht sot an de Kommentar, wat dir dovun halt. Ech fand déi mega geil. Dat ass so mega de Retro-Style, muss ich soen. Dat ass mega geil gemaach vu Pokémon. So, an dann maache mer weider mat White Flare. Ech bis elo nach näischt opgemaach. Dat ass den éischte Booster, deen ech elo vun opmachen. Blackboard hat ech schonn eppes opgemaach. So, kucke mer eis emol den Douglas. Sweet, oh, deen ass cool. Tita. Brave Pang, okay. Cool. Vanillux. Sock. Ui, eis éischt Master Ball Card. Den Junior Master Ball. Nice. An oh, das voll das mein Lieblingsstadt, die kënnt so gut. An Tolo fand ich halt geil. An enger Master. Okay. Bo hei awer schon mal eis éischt Master Ball Card. Fir déi déi Master Set wëllen heimadder man, vill Spaass domadder, well dir musst all d'Master Ball Kaarten hunn. Ech mengen et gëtt all Reverse an Master Ball eng Kéier, sou Bot Clan eng Kéier. Okay, dat ass souguer Prismatic, dat ass krank. Jo. Zoa. Zoa. Tschüss. Tita. Squaf geet Weiterentwécklung. The Watchdog. Watchdog, The Watchdog. An eis Pokéball Reverse. Nice, Archer. An Tornadus, okay. So, do si mer schon am leschte Booster, Black Hole. An da kucke mer eis weider. An Meloetta EX, nice, Double Hit. Cool. Boah, da muss ich soen, also ass fair Booster, 3 Hits. An besser geet et zwar net. Meloetta Full Art, Kyurem. Dat ass wierklech net schlecht. Dann hu mer nach eis Holo-Kaarten, eis Reverse-Kaarten mam Pokéball a Master Ball an eis Energy am Holo. Jo, léif Leit, dat war et erëm mat engem Opening. Ech géif soen, gesi mer eis nächst Kéier erëm. Loosst gären en Like do, abonnéiert an dann bis déi nächst Kéier bei engem Pokémon Opening hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Ciao!